الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد يوم دفيت أزفير بيجم سي نقطة گرنگن و مهمن بو هر زاواکی نبیت آنی کون بیتن. نی بو برای ما ایوان کشنی جناینای هر وصا بو اوید کو برینو که جنینای و شمیج اینای سه وصیت گرنگ و یت مهم و گلک گلک گرنگ ام هم فایده جیب بین. وصیت ایکی و نقطه ایکی اویم ام جیانا خویا هفجینی آوا بکن السر ذکر خود تعالی سر طاعت رب العالمین سبحانه و تعالی. اموال بهن جیانا ما تجي طاعت بيت تجي عبادت بيت تجي ذكر بيتن و هر وصا نزيبونا خود تعالى بي سبحانه وتعالى. و يا پیغمبر صلى الله عليه وسلم إشارات بداي و دعاء الرحمة كري قلتي رحم الله رجلا يعني ظلامك قام من الليل دشوي رابطة و دشو نویجا بکد نکو دا نویجا که فرص نه دبو نویج سنت رابطة و پاشی او و چنده بتنه ناراوستیتن بس گود ده چیتن ده هفجینا خواجی هشیار کتن بشتن اگر هفجینا و هشیار نبی او ویا بنویتن نضح في وجهها الماء انجی ماء يعني ده هندک آوه نافجا و توی دارشینیتن داراب بیت و بطاعت خود تعالی. هر وصا پیغمبر علیه الصلاة والسلام نفسی و دعای دعایت رحمه بو جنکه که جی کرن جنکه شوه درابیت و دا شو نویجا بکد بس وی چند نارا وستیتن چونکی مالک یا آوای سر طاعت خود تعالی درابیت ظلام خواجی هشیار کتن. اگر ظلام نوی رابیت و گود دهندک آوه بنافجا و ظلام دا کتن دا اف ظلام هنجی هشیار بیتن و دا مالاوان یا آوا بی سر طاعت خود تعالی. چند دا جوانه ام پیگ و اتهاری بین ادگل ایک و دول سر عبادتی سر طاعتی سر عبادت خود تعالی. یعنی جنومر نو که میتی ظلام کره جن وقتی اینا یا گوت که من شرطه شرط من اویا هر خلاف کد نابین مدا چه بیتن مرجع ما قرآن و سنت بیتن. از تو ده زورین قرآن و سنت. اگر قرآن گوت اسی خلطم سنت گوت اسی خلطم از دبوت تنازل کم و اگر قرآن و حدیث گوت تو خلطه تو ده تنازل کی و تو ده بیجه از خلطم ده آلیشت محل ببن. جاره که ما مستوى که آینی چیتن سردان مال کت یعنی جنو میرک اوی ملایی گازید کنه مال خار نکه الویل پشی خارنا خود خود و خلاصت بیتن اف ملای هنش مال درد که بیتن جن بیت ظلام خواه گوته ظلام گوته اوه سیده هاتا مالا ما و چو 100 دلار السر میزه بین و پشتی سیده چو لیه نمانه سبحان الله و ما چه عیال نینن و کسی دجینه هاتی مالا ما همه او بی و بری بهت ویره بین پشتی چوی نمانه هم چه بکن؟ اویجی گوته حرمت تقوا خوده بکه و ما مستایه و ملایه و ما ده چه آدشه که وصا که دل مدا والحاصل اف چنده هنه ما نبین وانا دا حتی سالا بدیف دا بیا رمضان و جارک دی ملا میوان کرد گفت خوده ام ایلا میوان کن بجین سیدا تشکی وصا یکفتی دل مدا مدوید ام بجینته ملا میوان کرد و خار نخخار پشتی خانه گوته سیدا والله حال و مسئله ما اونه سالا پار وقتی توش مال چوی بری تو بچی ما 100 دلار دانا بونه سمیزه لویره بون بس پشتی تو چوی نمان یعنی سبب چیه؟ تشکی کفتی دل مدا اینا اوی ما مستوی هنی آینی جی شهرزای تگهشتی سر خواهجاند و گوته والله پا آها نوکه مادم توا گوت تشتی کفت دل مجی دا برانبری هوا تشتی کفت دل مجی دا برانبری هوا و بو من دیار بو کوشوی روژوار حتی افروکه هوا قرآن نوکریه و من پاره هوا کر بی ناف قرآن ده اگر هوا قرآن وکر با و هوا خواند با روژه کشی هندابین پاره هوا ناف دابی بس آوه هوا طاعت خود تعالی نکری هوا قرآن نخوانده کلام خود تعالی نخوانده لو ماجی هوا پاره خواجی ندیدیه ام ده بجیم بلا آ مال حسای آوا بی سر طاعت خود تعالی. نقطه ای که نقطه دوه اوه ام اخلاقی ناف مال خدا پیدا بکن یعنی نبین جن و مرا تایبتی بلا جوانترین و پاقشترین و ریک و پیکترین روش تیتر گل هفجینا تبیت و یه هفجین جیواسا یعنی سبحان الله گل جحیل تای ده شمال در کویتن گل هوال و برادرت خواه مروفه که بدفگرنجین و صحبت چیه و مروفه که گل که اخلاق جوان و روشت برزه اف مروفه هنه هوالتو همه حجت کن. Çunkî exlaqekî ciwanê li dev hey, bes hin de vêca wextê tête mal û derê mal digirîtin, vêca dê bîte şêrek di mal de. Dê xebera bêjte vî û dê şerê ya henê ketin, dê heta di mayekê welê di mal hîviya dikin bes eve ji mal çûba. Hema ji mal derkevba. Rewişt digel hevjîna xwe nine. Û eve pêxemberê Xwedê ya gotî eleyhî selat selam, Xeyrukum xeyrukum li ehlihî. Baştirînê tewe ew in yê ji hemiya baştirin baştir bin bo ehlê mala xwe. Yanî rewiştê te yê ji xira cantir bila bo mala te bîtin. Heta noke hevjîna hê dibêjtin min nedîtiye zelamê min sohbetek gel min kire. Min û pêk vekir bîte kenîk, kenî. Keniyey, sohbetek, me pêk vekir bî nîne. Emma ji derve bo biyanî û heval û biradera gerê mirovekî sohbetçi ye. Ava hanê bila nebît bila exlaq û rewiştekê ciwan em nav malê xwe de peyda keyn navbeyna jin û mêra de hebîtin. Nuqta sê taban eve exlaqek û rewiştekê ciwan. Berî neqlî nuqta sê bi min divêt ez vê haletê hejî behs kem. Taban gelek jinê tey et asabî ne. Û eger zelam ku mudîrê malê ye, rêveberê malê ye, yê ser xwe nebît û şehreza nebîtin, çêbît zî talaq peyda bîtin. Jinek hebû, yanî hevjînekê gelek gelek yê li ser xwe û yê şehreza û yê baş hebû. Biştin gelek cara ez aciz bûm û min xwe jî aciz kir, zelamê min yê li ser xwe yê şehreza û têgihiştî bû. Heta carekê got ez gelek gelek aciz bûm. Min gotê tu zalam nînî û kurê filan kesî û filan kesî nînî eger tu min talaq nedî. Vê carê. Got yani tu dibêje ez zalam nînim ka rastê be. Destê xwe avêta berîka xwe û qelemê xwe îna der ve gotê bila ve jî divêrê bît. Ve ez çûm. Ev jina henê wextê sehkerê ser wereqekê nivîsî û xilas derkeft. Got Xwedê ev sê talaqa ez talaq da. Û ez dê çi kem? Piştî du sê saeta peşîmanî bi ser dihate xwar, min çi kir, ev e çi bî û zelamê ji mal derkeftî. Ne ne axift û çi sohbetê dî nekirin ji mal derkeft. Piştî çendekê telefonay bû kir gotê ma tu nayê got çi di çi me be. Tê got tu kurê filan kes nîne û kurê tu tu zelam nîne ew xilas şol dimayîk hat. Êdî tu sem heramî. Gotê çawa gotê paza peşîman ka telefona melakî bike û hemû tişta dirust ken çê diken eke bêt bû me çê ket gotê nîne çû sohbet jê çû derê û ev ev dimahî ket ev sohbete. Heta dimahî gotê babo wallah ez peşîman im min xeletiyeka mezin kir bes were da evê meselê hel keyn. Zalam tê dibêjtê yanî xilas tu geleka peşîmanî gotê Hat gotê ev ez hat me vew û temamen nabeyna ma dirist e. Ê gotê ba talaq tefsê talaq ez gotê te ew wereqe xwendiye we min ka çil ser nivîsî gotê newar. Gotê kabîne bixwîne. Îna saetiyetê zalamê ya nivîsî ez zalam im û ez kurê filan kese jî me, kurê zalama jî me û ez ê li ser kamiltirîn hemda xwe bes ez hez hevjîna xwe dikim ez naberdim. Ev e li ser nivîsî. Ekser hevjîna û dest avêti destê û maçî diket bêjtê wallahi eger ez bom şîna te da 20 car te talaq dem. Bi haletê enê da da 20 car te talaq dem. Vêca fi'lan zalam pêdiviye aha eve exlaqê henê def bîtin û mala xwe birêve betin. Nuqta sê û exîrê eve ye em muhawile bikin hindey carat umurê dunyayê da şolê dunyayê da tenazulê bo êkû bikin. Tenazulê. Şolê dunyayê de ne dînî, dînî mirov tenazulê jê naket. Bes dunyayê de babetekî ji babetê dunyayê ye. Ew ê got di vî mehfîrî kirîn, vî mehfîlê henê kirîn te gotê di vî kirîn. Tu dizanî dê bîte arîşe eger tu bi dilê wê nekî bila tenazulê bike vê carê bila pir eya te nebîtin. Filan tiştî em dê kirîn ew dibêt filan vê carê bila wesa yanî hevjîn tenazulê biketin bo hevjînê xwe vî haletê henê gelek ji arîşa dê hel bin. Ev e nuqtayekî eger hevjîn Nabeyna êk û du da bi kar bînin, bi rastî gelek gelek muşkîle dê hel bin. Û ev pêxemberê Xwedê ya behs kir aleyhî selat selam. La yefrek mu'minun mu'mineten. Yani bila çi îmandar ji hevjîna xwe eciz nebîtin. İn kerihe minha xuluqan. Eger exlaqekî wê ne bi dilê te bît, radiye minha axar. Çendeha exlaq û rewişê diyê ciwanê li dev hey, tu yê jê razî û ew ê li dev te hey. Yanî mirov van umûrê dunyayê de, şolê dunyayê de hindek cara tenazilê biket, rastî mişkîle dê hel bin. Ji ber hindê jî carekê zalamek û jinek rêniştî bûn li hewşa mala xwe de tayrek têtin dada te ser darekê li beramberî mala wan. Zalam dibêjtê ew tayrê he çendê ciwan e. Jin dibêjtê tu rast bêjî gelek gelekê ciwan e çunkî tayrekê mê ye. Tayrekê mê ye dê gelekê ciwan bîtin. Zalam gotê ne ciwanî ew ya tindê de çunkî nêr e ev tayrê henê. Û ev jin û mêrê tenê mîn ne bi dev û lêvê tê ku dibe. Ev ya dibêtê nexêrî me, ev ya dibêtê nexêr. Û yê minaqişê dikin heta nêzîk bû û şola wan hatiye ser berdanê sera çi teyrkekî kanê nêre an yê me ye û çi elaqet eslen bi jiyana wan ve ne. Eger ekser êkî şiwan tenazul kirba, hema yê nêre, bila yê nêre bî, çi mişkîle ne? Mişkîle hel bî. An got bo yê me ye, baş yê me ye, çi îşkal e? Alîşe hel bî, bes wextê ku tenazul nebît herêk xwe bi danîtin zalam û zirtek û hemi tişt, xelas ez tenazulê nakem, çawa ez ê tenazulê kem? A dê alîşe peyda bît û dê mişkîle peyda bîtin. Biştin piştî salekê careka dî ewan ev tayre dîte ve gotê hurmet bîra te têt. Carekê kêm mabî me hevjînî di navbeyna xwe de nehêlaye. Xêzana xwe herifande sera tayrekî min digote te yê nêre te digot ya me ye. Te ez nike jî dibêjim yê me ye. Yani sanki bêje insan enî eke fêrî tenazilê nebîtin û fêrî hindê nebîtin dibî cebheyî da beramber jinka xwe. Babo jinka te ev jîna te ye, ev jinke jî ew zalamê te ye. Hîn heşê ku du dikin ne cebhe ne şer tenazulê bike xwe tiştekî em nabîtin. Dê her mala te xweş bît û her dê rehetî û aramî kevîte nav mala te de. رب العالمين بركة بوتا بخيت جيانة بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. بارك.